Haino haya fukuzang jaro chini PM Tripura channel bisingti khajane mara teki jing songno kagasongna tai hambaya forono roko video no choyo nai tongdi noron baga video sanam jangmani hingka kinai domo SSC ni bisingti faimani aboni full form hingka ke staff selection commission hingka ke boni 6 tarik hingka kinai jaro 10 roko payano 10 1 roko 2020 ni hingka ke amo motamoti mas kaisa rok time bijak aro jara apply khainai hingka ke oro ni qualification hingka nai dero minimum nangnai 12 pass candidate jara borok oro apply khaimanai hingke khajani mara teki jing songno koini sini PM Tripura channel ni bisingto chini PM Tripura channel no like tei share khaimani agolo subscribe khaini bell icon click khaina tapokdi hingke khajani mara teki jing songno roko video no pulian sim paithak jora naidi tabuk ang norokno jebo ni PDF atlangnai phunuknai noroko video no pulian sim paithak jora naidi keano khajani mara teki jing songno ang norokno je PDF ni khongno samani amo hingke amo naidi oro naidi pura details tongo boni pura date hingke oro naidaro last date online te application start ongkha 3/12/2019 ni siming sengjagoi tei oro closing date mane last date hingka khe naidi tolani line o 10/11 sorry 10/1/2020 hingka khe amo osogo boni last date ongnai hingka khe boni online payment khaijaknai naidi oro khaimano 12/1/2020 ni bisingo no hingka khe aboni bo last date hingka khe naidi oro offline ti bo amo chalon khaimano aboni bo date rijak naidi oro hingka khe boni working hours of bank o borok hingka khe naidi oro khaimanai oro 14/1/2020 hingka khe norokom no nai naidi norokom no kaham khe buji mano khe mara khe jing song naidi oro ni je jara apply khainai borokni bagui oro belai no kaham khe borokni salary rok kaham no hinui mano naidi oro pay scale naidi oro GS rok mannai borok hingka khe naidi oro 19,900 ni siming chengui 63,200 ar boni 2 number o hingka naidi oro SA ni pay scale hingka khe naidi oro 25,500 ni siming chengjagoi 81,100 tei 3 number hingka khe naidi oro DEO oboni hingka khe 25,500 ni siming chengjagoi 21,100 hingke tei kaisa omo hingka khe naidi omo bo same to same nangnai khajani mara teki jing song naidi amo tei kaisa kok sanani thangka khe naidi oro vacancy sanani obononi thangka khe oro se sayako hingka khe abo next video rogo ang sagui mano hingka khe oro belai no kabang kok page tongo hingka khe ang jebo nangmani nangkukmani ang omono simi ree mano sagano normo amtwui norok ang oboni je PDF ni link no ang ree mano description box o norokor ni delete sorry download khainai naidi khe khajani mara teki jing songo amo tei kaisa sanani thangka khe age limit amo hingke besibang nangkukmani age limit hingka khe naidi oro 18 ni siming chengoi 27 borsor jora 1/1/2020 ni bisingo tongna nangnai borokni candidate bo hingka khe naidi oro ayang date obo hingka khe naidi amo 2/1/1993 ni siming oro apply khaimannai hingka khe naidi oro permission oro tei kaisa rijak tongo hingka khe naidi oro category
naijaro tei kisa bareri rijak chini state rok hingka hingke naijaro 5 bochor teibo rijak oro hingke OBC rokni bagui hingke 3 bochor hingke PWD borok 10 bochor PWD OBC rok hingka hingke naijaro 13 tei kaisa hingke 15 abono rok nainai de ulo jebo nangkukmani ang bono simi riri mano. Hingka hingke khasini mara tei gisi chong jara oro apply khainai borok chini ST ni bisingo borok oro male female no apply khaimannai. Naijaro khasini mara tei gisi chong oro tei kaisa sana thangka hingke naijaro education qualification hingka hingke naijaro jara apply khainai borok LDC GSF PA SI DO borokni bagui hingka hingke naijaro 12 pass nangnai ar borokni high secondary ni 12 pass nangnai minimum borokni ke how to apply ang amo tei kaisa sanani tango khajak mara tei gisi chong naijak oro norok apply khainai hingke norok o link tui ma khainai aro sorry https://ssc.nic.in o link tui norok apply ma khainai hingke application fee hingka hingke naijaro rijak tongo 100 taka only 100 hingka hingke omo hingka norok online ni through tui oro bhim UPI net banking jekono bai phan norok oro apply khaimannai. Ke ani khajagni mara tei gisi chong norok oro jara nai tongnai norokni bagui omorok hingka hingke naijaro rijak tongo examination center o omorok no sanani thangka hingke belai video call o kukungnai norok ang asuk video call o kukhaliya norok oro nainai hingke naijaro norok omo hai omo tongo examination center rok rijak naijaro omo hai rogo naidi. Ke ani khajagni mara tei gisi chong ang tei video call o kukhaliya oro page belai kheno kwbang tongo oro naidi wngkha oro 56 ta page tongo naidi oro saka o tongo wngkha o hingka hingke tei video call o kukhaliya ani khajagni mara tei gisi chong omo video omo poroda sanani thangka hingke norokni bagui video omo rang kwbang kwbang tannai video naikhe se rang tano hingke phiaba ang tasing je samani norokno like subscribe tei bell icon click khaikha hingke oro rang tannai omo hai gologo ukuri omo ekdom free babi se ekdom free babi o norok subscribe bo khainani ke khajagni mara tei gisi chong ang o video no asuk ke no pairaisinai jotono hambai afaro video no puilani chong paithakjak naimani bagui hingke haine hai goi phinai norok no chini PM Tripura channel ni bisingtwi chini PM Tripura channel no like tei share khaina subscribe khaina tapukdi hambai jotono.